A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh wuov mbuo za'gengh guangc ziangh hoc, zorqv ziangh hoc daaih muangx yie yiem naaiv oc. Yaac caux jienv yie mbuo ziex dauh dongh wuov yiem naaiv dienx taaih gorngv waac nyei mienh. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv meih mbuo yaac bun meih mbuo maaih qangx caux jienv yie mbuo yiem naaiv oc. Mbuo lomh nzoih hoqc jienv mingh weic mbuo nyei lingh wuonh haih hlo jienv mingh, yietc kang yietc kang, hnangv mbuo faaux tei fai hnangv mbuo faaux zaux kaqv nor. Yiem aiv nyei faaux taux hlang, yiem faix nyei mingh taux hlo oc. Mienh muoz-doic, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux gorngv, Naa^tan daaih taux gorngv, mbuox Ndaawitv gorngv taux gorngv, ninh zoux nyei zuiz se hnangv haaix nor. Jiez gorn se gorngv benx waac-beiv oc, gorngv taux mienh jomc mienh caux butv-zoih mienh nyei jauv-louc. Liuz nqa'haav laai, Naa^tan cingx daaih gorngv zaqc mbuox ninh gorngv, dongh meih aqv, dongh wuov zoux naaiv dauh butv-zoih mienh wuov dauh, zoux sic daaih mv yuonh, mv baengh fim se dongh meih. Liuz aav dangh mbuo manc-manc mangc jienv mingh gorngv taux gorngv, liuz Ndaawitv hnangv haaix nor zoux, ninh mangc gaax ninh zoux liuz mv deix sic, zuiz nyei gong-zinh se maaih haaix nyungc dongh ninh oix zuqc ndaam-dorng oc. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv tong gauh. Tong gauh se mbuo gorngv tong fienx fai tong gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv lo haaix. Mbuo yienh maaih haaix nyungc mbuo oix tong fienx, mbuo oix gorngv mbuox mienh nor, ninh mbuo gorngv taux tong gauh joux waac. Tong fienx fai tong gorngv taux haaix nyungc nyei jauv wuov oc. Mienh muoz-doic aac, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung, liuz dangh mbuo se daaih aengx manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dorng jaax kungx yiem naaiv norm baamh gen, oix zuqc ziex doqc jaax nyei jaax-tin. Ziangh hoc gengh hnangv ziangh hoc jiex siemv. Daaih mingh nangh daaih yiem mbuo tin-dorngh, maaih maaih dorng jaax kungx benx naamh nyouz. Juang jienv fu-sux, juang jienv ceng Ziouv. Liuz jaax nyei jaax-zinh biaux bun doic. Oix zuqc ziex duqv dorng jaax nyei fun. Oix zuqc ziex duqv jaax nyei gorn-ndoqv. Kungx zeiz yiem Ziouv Yesu haih mbuox. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei maengc. Kungx bun Yesu zoux Ziouv nyei jaa. Kaux Ziouv Yesu, mbuox Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu goiv yienc nyei maengc. Hnamv Ziouv Yesu, zuotc Ziouv Yesu. Juangc hnamv, juangc hingh, juangc daux Ziouv zaangc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ndaawitv zoux nyei jauv. Zoux liuz mv zeiz ziang wuov baac mi'aqv, fai ziang wuov bun ninh sekv nyei jiex mingh aqv. Ziouv zungv oix koi gorn. Ziouv ganh oix winh bun ninh, bun ninh hiuv duqv gorngv dongh ninh zoux jiex daaih nyei jauv, zoux jiex daaih nyei sic Ziouv maiv a'hneiv, Ziouv yaac buatc maiv horpc. Jiex daaih wuov nzunc Naa^taan duqv gorngv seix nyei gorngv mbuox Ndaawitv gorngv, dongh meih aqv, meih hnangv nor zoux se dorngx meih mangc piex Ziouv. Naaiv ninh maaih gorngv liuz buo nzunc gorngv taux mangc piex Ziouv oc. Ninh gorngv meih weic haaix diuc mangc piex Ziouv nyei waac? Liuz da'nyeic ninh gorngv laaix meih mangc piex yie, se mangc piex Ziouv oc. Da'faam ninh gorngv mv baac laaix meih zoux naaiv deix sic mangc piex Ziouv taux ndoqv. Mienh muoz-doic mbuo benx Ziouv nyei mienh, da'faanh meih zoux hnyouv meih mv gamh nziex Ziouv, meih gorngv waac meih mv simv, meih zoux nyei nyungc-nyungc ei meih hnamv daaih zeiz meih ziouc zoux, meih ziouc gorngv. Naaiv se dorngx mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mbuo zoux dorngc leiz nyei nyungc-nyungc se weic mbuo mangc piex Ziouv. Liuz mbuo ganh dorh daaih hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo daaih mv sienx nor, mbuo zoux hnyouv mv benx, ninh mbuo daaih hemx mbuo, fai hemx domh mienh, hemx muoz-doic fai deix baav ndau waac mbuo nyei fu'jueiv. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, se gorngv zoux haaix nyungc mv horpc nor, mienh hemx haaix dauh, mienh gorngv doqc haaix dauh, mienh yaac mangc piex haaix dauh. Da'faanh mbuo zoux hnyouv mv horpc nor, mbuo hnangv deix nor gorngv mbuo haiz jiex nyei fai? Fai maaih mienh gorngv jiex mbuo, fai mbuo ganh gorngv jiex mienh? Da'faanh buatc dauh sienx Yesu nyei mienh zoux hnyouv mv horpc, ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh aeqv, mangc gaax ninh zoux nyei sic. Bun cing gorngv mbuo zoux nyei sic naaic, mienh mangc naaic mienh mangc piex Ziouv. Da'faanh mienh ceng mienh yaac ceng Ziouv, mangc piex mienh yaac mangc piex Ziouv. Weic naaiv yiem Lomaa Sou, Baulo se daaih gorngv taux gorngv, laaix mbuo Yiutai Mienh janx cingx daaih mangc piex yie. Mienh muoz-doic, mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc naaiv, mienh haih mangc mbuo nyei Ziouv. Liuz hnoi mbuo borqv jienv mingh gorngv taux Naa^taan ninh zorqv deix jauv gorngv nzengc mbuox Ndaawitv liuz, Ndaawitv hnangv haaix nor gorngv? Yiem naaiv da'nyeic Saa^mu^en 12 zaang 13 yiemc, Ndaawitv gorngv mbuox Naa^taan, Yie baamz zuiz dorngc Ziouv. Daauh joux waac dongh ninh gorngv cuotv, dongh ninh yietv haiz liuz Naa^taan gorngv nyei waac, gorngv nzengc yietc zungv dongh ninh zoux dorngc nyei sic liuz, aengx gorngv taux Ziouv oix hnangv haaix nor bun ninh buangh haaix nyungc sic wuov. Ninh ziouc gorngv, Yie baamz zuiz dorngc Ziouv. Naa^taan ziouc mbuox Ndaawitv gorngv, Ziouv guangc meih nyei zuiz, meih mv zuqc daic aqv. Mv baac laaix meih zoux naaiv deix sic mangc piex Ziouv taux ndoqv, meih oix duqv daaih nyei dorn zungv oix zuqc daic. Meih ganh naaiv mv zuqc daic, mv baac dongh meih oix duqv wuov dauh gu'nguaaz, m'dauh gu'nguaaz naaic mv haih yiem, mbuox dorh mv hlo, ninh zungv oix zuqc daic. Gorngv liuz Naa^taan ziouc nzuonx biauv mi'aqv. Zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc daamv, yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Ziouv hnangv haaix nor gorngv, ninh oix zuqc hnangv wuov nor gorngv. Naa^taan ei Ziouv nyei waac gorngv nzengc mbuox Ndaawitv. Gorngv baac ninh ziouc nzuonx mi'aqv. Ziouv bun U^li^yaa nyei auv yungz bun Ndaawitv wuov dauh dorn butv baengc hniev nyei. Dongh zinh ndaangc ninh bueix liuz maaih gu'nguaaz liuz, mv dauh auv paaiv mienh mingh mbuox Ndaawitv gorngv, Ih zanc yie maaih jienv gu'nguaaz. Ndaawitv ziouc mingh heuc ninh nqox nzuonx wuov. Ninh nqox nzuonx daaih mv baac mv nzuonx biauv. Taux naaic hungh dinc liuz bueix naaic, yiem naaic nyanc yiem naaic bueix, mv nzuonx biauv. Ih zanc dongh ninh maaih jienv naaiv dauh gu'nguaaz yungz duqv daaih liuz, Ziouv ganh bun dauh gu'nguaaz butv baengc hniev nyei. Ndaawitv ziouc weic ninh dauh dorn jouh Tin-Hungh, ninh zei mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv, bieqc ninh nyei biauv mingh ziangh muonz bueix jienv wuov ga'ndiev ndau. Liuz yiem ninh nyei biauv nyei mienh gox daaih souv jienv ninh ga'hlen oix ken ninh jiez sin, mv baac ninh maiv kangv jiez sin, yaac maiv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Bun cing gorngv Ndaawitv za'gengh nzauh. Ndaawitv za'gengh hiuv duqv ninh zoux dorngc mi'aqv. Ih zanc ninh gu'nguaaz yaac butv baengc ndongc naaiv nyei kouv. Ninh ziouc mv nyanc hnaangx, zei jienv. Liuz ninh yaac bueix jienv ga'ndiev ndau, mv jiez sin, mienh ken ninh yaac mv jiez sin, ninh yaac mv caux wuov deix nyanc hnaangx. Ninh hnangv nor zoux taux Ging-Sou gorngv da'cietv wuov hnoi, wuov dauh gu'nguaaz daic mi'aqv. Ndaawitv nyei jien buatc gu'nguaaz daic mi'aqv, ninh ziouc maiv gaamv daaih mbuox Ndaawitv gorngv gu'nguaaz daic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo ganh hnamv, gu'nguaaz mv gaengh daic nyei ziangh hoc, mbuo gorngv haaix nyungc ninh zungv mv muangx. Ih zanc gu'nguaaz daic mi'aqv, yie mbuo hnangv deix nor haih gorngv mbuox ninh? Gorngv mbuox ninh naaiv nzeix aav dangh wuov, ninh haih hnamv ga'naaiv hngongx sic fai haih la'guaih zoux hoic ganh fai haih zoux haaix nyungc dongh wuov mv benx nyei sic, ninh mbuo ziang naaic mv gorngv. Mv baac Ndaawitv buatc gorngv ninh nyei jien nyei wuov gorngv waac-sapv, ninh ziouc hiuv duqv gorngv daaix gu'nguaaz daic mi'aqv. Ndaawitv ziouc naaic gaax ninh mbuo, Gu'nguaaz daic mi'aqv? Wuov deix jien ziouc dau gorngv, Zeiz nyei, ninh daic mi'aqv. Ndaawitv ziouc jiez sin daaih, nzaaux liuz sin, nzaatv jienv nqorngv-youh, yienc nqoi lui-houx bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh wuov baaix Ziouv. Nqa'haav ninh nzuonx ninh ganh nyei hungh dinc liuz aengx mbuox ninh nyei bou mbenc hnaangx bun ninh nyanc. Mbenc liuz ninh ziouc za'gengh nyanc aqv. Ninh jien ziouc naaic ninh, Ziouc hnyouv ga'naaiv meih hnangv nor zoux? Gu'nguaaz yiem nyei ziangh hoc meih zei mv nyanc haaix nyungc, yaac kungx nyiemv hnangv. Gu'nguaaz daic mingh aqv, meih jiez sin daaih nyanc hnaangx, nzaaux sin lo haaix, yienc lui-houx lo haaix. Ndaawitv gorngv, Gu'nguaaz corc yiem nyei ziangh hoc yie zei maiv nyanc haaix nyungc. Liuz ninh hnamv taux gorngv, Haaix dauh haih hiuv se gorngv nziex yie hnangv nor zoux, Ziouv haih korv-lienh yie yaac bun gu'nguaaz mv daic. Mv baac ih zanc gu'nguaaz daic mi'aqv, yie hnangv deix nor zoux, yie hnangv deix nor zuqc zei aqv. Yie mv haih zoux bun ninh aengx haih nangh daaih. Ninh maiv haih nzuonx daaih lorz yie, kungx yie haih mingh lorz ninh hnangv. Bun cing gorngv, Ndaawitv ninh hiuv duqv nyei gorngv, ninh zoux nyei zuiz hnangv haaix zungv daaih oix cuotv daaih. Zuiz nyei gong-zinh se mv hungh hec ndaam. Mv baac Ndaawitv laengz ndaam, weic zuqc ninh gorngv ninh dorngc mi'aqv, ninh baamz Tin-Hungh mi'aqv. Yangh naaiv jiex ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei auv-jueiv yietc zungv oix zuqc buangh ziex nyungc nyauv nyei sic, se laaix ninh zoux, laaix ninh jiez gorn zoux sic daaih maiv taaih Ziouv. Dongh ninh nziaauc mienh nyei auv duqv daaih dauh gu'nguaaz butv baengc liuz daic. Mv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh zei mv nyanc hnaangx. Ninh yaac mv bueix biauv coux, ninh bueix ga'ndiev ndau. Ninh longc qaqv nyei hnangv nor zoux weic ninh jouh Tin-Hungh. Ninh hnamv jienv, se gorngv mbuo longc qaqv nyei ceuv, longc qaqv nyei tov, m'nziex dangh bun zuqc Tin-Hungh haih liouh jienv dauh gu'nguaaz nyei maengc nyei mv bei. Mv baac ninh hnangv naaiv zoux taux da'cietv hnoi, Ging-Sou gorngv wuov dauh gu'nguaaz yaac ziouc wuov daic mi'aqv. Gu'nguaaz daic mingh haeqv gau ninh nyei baeng. Ninh baeng gaav laaic zoux gorngv, gu'nguaaz gaengh daic ninh zungv ndongc wuov nzauh ndongc wuov kouv. Ih zanc daic mi'aqv nor, mbuo hnangv deix nor maaih doic gorngv mbuox hungh diex. Aav dangh buangh zuqc hungh diex hnamv camv daaih la'guaih zoux ga'naaiv hngongx sic mv bei, ninh mbuo maiv doic gorngv. Ninh mbuo gorngv waac-sapv hnangv, mv baac Ndaawitv hiuv nyei gorngv ninh mbuo gorngv taux haaix nyungc. Ndaawitv cingx daaih naaic gaax ninh mbuo, gu'nguaaz daic mi'aqv. Bun cing gorngv ninh zei mv nyanc ga'naaiv, ninh bueix njangx ga'ndiev ndau, mv norm hoc ninh mbenc ninh ganh nyei hnyouv aqv. Gorngv hnangv deix nor yaac baac, hnamv daaih dauh gu'nguaaz mv haih caux mbuo yiem. Mv baac corc maaih ziangh hoc nyei, ziangh hoc yie ziouc se aengx oix zoux, aengx oix jouh jienv mingh, tov jienv mingh, aengx zuov jienv mingh, buangh zuqc aav dangh Ziouv ganh tiuv ninh nyei za'eix mv bei. Mv baac taux ziangh hoc ninh mbuox gorngv Ziouv mv tiuv za'eix, ninh yaac laengz nyunc, laengz nyunc ziev gorngv, mv dauh dorn se nzuonx seix mi'aqv. Ninh cingx daaih jiez sin daaih, nzaaux liuz sin, nzaatv jienv youh liuz yienc nqoi lui-houx, bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv mingh baaix Ziouv. Liuz aengx mbuox ndo waac Mbenc nyanc mbenc hopv nyei mienh mbenc lai-hnaangx daaih bun ninh nyanc, ninh yaac za'gengh nyanc aqv. Weic naaiv zoux bun ninh nyei jien ziex dauh nyei mv bieqc hnyouv gorngv, Ziouv hnyouv ga'naaiv meih hnangv nor zoux laeh? Zinh ndaangc gu'nguaaz butv baengc nyei ziangh hoc meih hnangv nor mv nyanc ga'naaiv. Ziangh hnoi ziangh muonz njangx jienv ndau-ndau. Ih zanc gu'nguaaz daic njiec ndau, meih fungc hnangv nor jiez sin daaih, nzaaux sin yienc lui-houx, zoux ziangx haaix jangx mv nzauh nor. Ndaawitv ziouc gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yie hnangv nor zoux weic zuqc aav dangh buangh zuqc Ziouv haih korv-lienh. Ziouv tiuv ninh za'eix daaih liouh dauh guaax nyei maengc. Mv baac taux ziangh hoc nqa'haav laai mbuo buatc gorngv dauh guaax za'gengh daic mi'aqv. Ninh ziouc haih hnamv duqv tong, ninh yaac laengz zipv gorngv, Gu'nguaaz naaic mv haih daaux nqaang nzuonx daaih, mv haih aengx nangh daaih lorz mbuo. Se gorngv yie nzauh jiex ndaangc, yie mv nyanc hnaangx, yie nor hoic jienv yie ganh nor, yie haih daic nyei. Yie haih daic se gauh hungh hec gu'nguaaz haih nangh daaih. Ninh hiuv duqv norm dorngx ninh cingx daaih hnangv nor zoux. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo zuqc dingc zuiz, dingc nyungc zuiz mbuo haiz hnyouv mv nqaai, hnyouv mv daaih, mbuo maiv oix, mbuo longc qaqv nyei daav za'eix daaih tov Tin-Hungh. Se gorngv Ziouv maiv ei meih nyei eix zoux, meih haiz hnangv deix nor, dongh mbuo zoux duqv nyei buonc mbuo zoux jienv mingh. Ziouv ninh gorngv liuz haaix joux waac ninh ei jienv zoux. Ninh gorngv liuz haaix nyungc, za'gengh zien oix zuqc ei jienv hnangv wuov. Ndaawitv ninh hiuv taux mv kang sic, ninh cingx daaih mbenc ninh nyei hnyouv. Taux ziangh hoc dauh gu'nguaaz za'gengh mv haih dorh mv jiex, ninh yaac hnyouv nqaai mi'aqv, weic zuqc ninh horpc zuqc zoux nyei buonc ninh zoux liuz aqv. Ninh ziouc jiez sin daaih nyanc hnaangx. Mienh muoz-doic aac, Ndaawitv benx yietc dauh hnamv haic Ziouv nyei mienh, benx yietc dauh dongh waac gamh nziex Ziouv nyei mienh, benx yietc dauh dongh waac oix zoux haaix nyungc oix mingh haaix ninh zuqc naaic Ziouv ndaangc. Mv baac taux mv kang sic ninh mv naaic Ziouv. Ninh yaac mv jangx taux yietc dangh Tin-Hungh. Mbuo mienh hnamv Tin-Hungh mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih la'kuqv Ziouv. Mbuo mv mangc ninh, zoux haaix nyungc mbuo haaix jangx mv maaih ninh nor. Mbuo zoux nyei sic mbuo zoux jienv mingh, mv baac Ging-Sou gorngv da'faanh mbuo hnangv naaic la'guaih zoux jienv mingh dorngx mbuo mangc piex Tin-Hungh. Dongh mbuo la'kuqv Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv mv la'kuqv mbuo. Dongh mbuo zoux daaih haaix jangx Ziouv maiv duqv caux mbuo yiem, mv baac norm hoc Ziouv caux mbuo yiem jienv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc ninh hiuv nzengc. Weic naaiv maiv maaih haaix nyungc dongh mbuo haih bingx duqv mbueix. Ndaawitv zoux nyei jauv Tin-Hungh ganh koi. Tin-Hungh mv bouc ninh, Tin-Hungh yaac mv cong ninh gorngv, jiex daaih haaix nyungc yaac longx nyei, naaiv diqv dien hnangv yie bingx jienv. Ziouv bun mienh koi nzengc, baaiv jienv bun mbuo yietc zungv duqv buatc taux ninh nyei dorngc, ninh nyei zuiz se hnangv haaix nor. Mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc mbuo mv dorh Ziouv daaih zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv, mbuo cingx daaih haih zoux naaiv nyungc zuiz. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei. Dongh naaiv zaang ninh mv gorngv taux gorngv ninh jangx taux fai ninh naaic taux fai gamh nziex aav dangh dorngc Ziouv hnangv zinh ndaangc jiex daaih wuov. Weic naaiv ninh cingx daaih haih zoux mv kang domh zuiz hietv jienv naaiv. Weic benx yietc norm domh naanc oc. Yiem ninh nyei maengc cuotv yietc norm domh naanc se dongh naaiv kang sic aqv. Dongh zuiz jiez gorn bieqc taux ninh nyei biauv zong mienh. Zuiz jiez gorn bieqc taux ninh nyei maengc, aengx linh jienv taux ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei auv-jueiv mingh wuov douc. Se gorngv yiem naaiv mbuo aengx mangc jienv mingh, mangc taux dorng da'nyeic Saa^mu^en, mbuo ziouc buatc gorngv Ndaawitv buangh ziex nyungc sic za'gengh nzauh. Ninh nyei dorn ziex dauh dongh wuov mv juangc maa nyei fu'jueiv, yaac mv horpc doic. Muoz-dorn doic yaac haih zoux cuotv nyaiv haic nyei sic, gorx haih mingh caa muoc. Ndaawitv ganh laaix ninh mv deix fu'jueiv dorn-jueiv, ninh mv baac ziex nyungc sic naaic hoic haic ninh, hoic ninh nzauh, hoic ninh kuonx hnyouv. Ninh nyei dorn yaac ziex dauh nyei dongh waac mv muangx waac. Lengc jeiv nyei maaih yietc dauh se Apc^saa^lom wuov dauh, zungv siangx oix daaux nqaang daaih zorqv ninh die nyei maengc. Dongh mv gaengh zoux hungh nyei ziangh hoc, Ndaawitv oix zuqc qaqv biaux Saa^ul Hungh. Ih zanc ninh zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, ninh oix zuqc qaqv biaux ninh ganh nyei dorn. Ninh nyei dorn oix zoux hungh, oix zoux hlo, yaac maiv oix muangx ninh die nyei waac. Laaix fu'jueiv nyei jauv-louc yaac hoic ninh kuonx hnyouv. Ziex nyungc sic mv baac ninh corc se aengx duqv Ziouv ceix fuqv bun ninh. Yiem naaiv ninh dauh dorn daic liuz, nqa'haav Ziouv gorngv taux, Ziouv aengx bun ninh duqv dauh dorn aqv, bun Mbatc^qe^mbaa aengx yungz dauh dorn daaih. Ninh ziouc tengx dauh dorn cuotv mbuox heuc Saa^lo^morn. Ziouv yaac hnamv haic ninh, se hnamv haic Saa^lo^morn. Weic zuqc Ziouv hnamv ninh liuz aeqv, Ziouv longc dauh douc waac mienh, Naa^taan, tengx ninh cuotv mbuox heuc Ye^ndi^ndi^yaa, se gorngv taux Ziouv hnamv nyei wuov dauh fu'jueiv. Ziouv bun mbuo buangh nyei ziangh hoc, buangh maiv yaauc fai buangh waac youh nzauh nyei ziangh hoc, ninh yaac mv la'kuqv mbuo. Da'faanh mbuo mv maaih hnyouv guaix ninh. Ndaawitv ninh mv guaix yietc joux Tin-Hungh. Ninh a'hneiv nyei ninh laengz gorngv ninh dorngc mi'aqv. Ziouv bun ninh buangh haaix nyungc ninh yaac laengz buangh nzengc. Ziouv oix hnangv deix nor dingc ninh zuiz yaac ninh laengz nzengc. Ninh mv nzaeng, ninh yaac mv guaix Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh aengx bun ninh duqv dauh dorn. Wuov dauh dorn se heuc Saa^lo^morn. Se gorngv mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh nqa'haav hingv mbuo ziouc buatc gorngv Saa^lo^morn benx yietc dauh guai haic nyei mienh, benx yietc dauh maaih cong-mengh maaih wuonh zaang hlang haic nyei mienh. Lungh ndiev mienh mv maaih haaix dauh nyei cong-mengh ndongc Saa^lo^morn nyei cong-mengh aqv. Ziouv hnamv haic ninh dauh dorn. Ziouv ganh aengx ceix dauh siang-dorn bun ninh daaih naaiv. Ziouv zungv siangx tengx ninh cuotv mbuox nyei, bun douc waac mienh daaih tengx ninh cuotv mbuox. Se gorngv mbuo laengz bun Ziouv dingc liuz mbuo maiv horpc nyei jauv, Ziouv ganh aengx bun waac longx nyei daaih taux mbuo nyei maengc. Ziouv zorqv daauh dauh dorn mingh, mv baac Ziouv aengx bun dauh dorn daaih aengx div jiex wuov dauh gauh guai, gauh maaih cong-mengh, gauh maaih banh zeic. Dongh dauh dorn Ziouv yaac caux jienv ninh hnamv. Laaix Ndaawitv zoux nyei sic, dieh hnoi mbuo buatc taux gorngv ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei auv, ziex nyungc dongh waac heiv sic fai la'nyauv nyei sic cuotv daaih hoic taux ninh nyei maengc. Ninh ganh nzauh, ninh ganh hnyouv mun, mv baac ninh mv guaix Tin-Hungh. Ninh gorngv, Naaiv yie dorngc Ziouv mi'aqv. Ziouv oix hnangv haaix nor dingc yie zuiz yaac duqv. Ziouv oix bun haaix nyungc yie yaac duqv, yie laengz nzengc. Da'faanh Ziouv bun yie laengz nyunc, yie laengz siouc dongh Ziouv bun nyei jauv. Naaiv se benx Ndaawitv nyei maengc, dongh benx yietc dauh hnamv haic Ziouv nyei mienh. Ninh mingh taux haaix, Ziouv bun ninh duqv hingh, mienh a'hneiv haic ninh. Mv baac ninh ganh nyei fu'jueiv yaac haaix dauh nqaang caux ninh doix-dekc. Ninh nyei fu'jueiv zoux cuotv nyei sic yaac maaih ziex nyungc bun ninh hnyouv mun, zoux bun ninh nyeiv, zuqc baaic hmien. Se gorngv mbuo aengx mangc muonc, mbuo za'naaic buatc gorngv Ndaawitv buangh nyei sic naaic camv nyei. Ninh daauh kang ninh zuqc buangh se ninh zuqc guangc ninh dauh dorn. Nqa'haav ninh zuqc aengx buangh ninh dorn ninh sieqv mbuo nyei sic. Ninh yaac oix zuqc laengz ndaam, zuqc laengz diev deix jauv. Mv baac Tin-Hungh corc se aengx maaih jauv ceix fuqv bun jienv ninh mingh weic zuqc ninh mv maaih hnyouv ngaengc Ziouv. Mbuo dauh baav mienh aah, mbuo zoux dorngc liuz nor, mbuo mv laengz dorngc. Da'faanh maaih haaix nyungc dingc fai maaih haaix nyungc njiec taux mbuo nyei maengc, mbuo corc se aengx lorz jauv biaux, lorz jauv wingc. Mv baac Ndaawitv ninh mv zeiz dongh nyungc mienh. Ninh za'gengh ndoqv jienv m'nqorngv, laengz diev, laengz nyunc mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie zoux dorngc meih mi'aqv. Weic naaiv se gorngv meih oix bun haaix nyungc yie, yaac duqv nzengc, yie laengz ndaam, yie laengz muangx, yie laengz diev. Weic naaiv Ndaawitv nyei maengc se benx yietc dauh dongh waac Ziouv funx gorngv ninh se benx hnamv Ziouv nyei mienh, yaac ei Ziouv nyei eix zoux wuov dauh mienh. Maaih la'nyauv nyei sic cuotv daaih, yaac maaih longx nyei sic cuotv daaih. Ndaawitv yaac haih zoqc nzung ceng Tin-Hungh. Ninh zanc-zanc heuc mienh camv caux jienv ninh ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh zuqc kouv nyei ziangh hoc ninh heuc jienv tov Ziouv, Yie jouh yie nyei Tin-Hungh. Ninh yiem ninh nyei singx dinc gu'nyuoz muangx haiz yie nyei qiex. Yie heuc jienv ninh nyei qiex bieqc taux ninh nyei m'normh. Wuov zanc ndau-beih zungv mbungh mbungh mbienv mbienv nyei, lungh nyei gorn-ndoqv yaac zuqc ndanc dongz nyanc nyanc nyei, weic zuqc ninh qiex jiez. Ziouv yiem lungh gu'nguaaic gorngv cuotv hnangv mba'ong mbui, yiem hlang jiex wuov dauh gorngv nyei waac zoux bun yietc zungv win-wangv oix zuqc lunc nzengc. Ninh yiem hlang jiex nyei dorngx sung buoz njiec daaih zorqv jienv yie yiem wuom ndo nyei dorngx baeng cuotv daaih. Mv gunv ninh yiem zeqc naanc nyei ziangh hoc fai yiem haaix nyungc dorngx, Ndaawitv mangc duqv buatc gorngv Ziouv njoux ninh wuov dauh. Ziouv se benx ninh ndau kaux nyei dorngx. Ziouv se benx yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Ninh zanc-zanc maaih waac ceng Ziouv, zanc-zanc maaih waac laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se benx naaiv dauh Ndaawitv, dongh waac Tin-Hungh ganh gorngv, Dongh wuov dauh aqv. Yie buatc dongh ninh caux yie dongh hnyouv, dongh eix, caux yie juangc diuc hnyouv wuov dauh mienh aqv. Nqa'haav aengx maaih camv kang dongh waac ninh oix zuqc mingh laengz zipv laengz nyunc dongh ninh oix zuqc buangh nyei jauv. Ziouv bun ninh buangh ninh a'hneiv liuz, Ziouv ganh aengx manc-manc zorc ninh nyei deic-bung, zorc ninh nyei baeqc fingx, zorc ninh nyei hmuangv doic lorz haic bun ninh aengx haih longx daaih. Tov Ziouv tengx mbuo. Se gorngv mbuo caux bouc zoux dorngc, mv gunv zuiz nyei gong-zinh fai maaih haaix nyungc dongh oix gan jienv daaih, bun mbuo maaih hnyouv laengz, maaih hnyouv diev, weic mbuo mv biaux. Ndaawitv gorngv ninh laengz yiem Ziouv nyei buoz-ndiev, bun Ziouv dingc ninh zuiz gauh yaauc deix cuotv mingh yiem mienh nyei buoz-ndiev bun mienh dingc. Ninh laengz hnangv nor nyunc zoux. Tov Ziouv bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Mangc faaux wuov ngorn, domh zong hlang haic, buatc mbuonx njiec daaih, gomv jienv jaax-zorng, Njoux Ziouv haih zorng cuotv ziex nyungc ndiangx. Ndiangx-diangx ndiangx-yangh mbaih daaih, maiv fangx gengh puix duqv nzoih. Lungh ndiev hieh zoih, Ziouv zeiv cuotv zoih, maiv ninh nyei dorngx yiem. Yiem wuom fai mienh, yiem wuov ndaamv-lungh fai yiem ndau-benx, wuom liouc ndortv-mbenc, gengh se nzueic haic. Naaiv Ziouv zeiv daaih, bun mbuo duqv mangc, duqv hiuv, duqv zaah Ziouv nyei hatc maaz. Ndongc haaix maaih qaqv nyei Ziouv Yesu, wuov dauh domh hungh. Lungh ndiev maanc lungh ei Ziouv za'eix zeiv daaih zueiz gau. Wuom mbiungc lungh nziaaux ei Ziouv nyei jauv puix duqv nzoih nzengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.